Okay, sagudayan nga ti surat mga kasin ni pagayam tayo nga pilo, nga pilay. Dear Kasi. Sakbay man ti amin ket kablaawang kay tinimpag nga orasyo di tanemar si studio. Kastamit tayo nakablawak, dagiti padak nga dumdumngeg kinagbibuya. Iti dati nga programa yung iti Facebook. Nabayagan nga agbibuya ak, no pay sa hanak agkom-comment diti programa yo, apasaray replay no kwan. Ada dagiti gundaway nga jak makabuya iti live. Ket naawis met tirik na kasinyong nga mangibinglay ti pakasaritaak ngamin iti agdama. Ket adda anak iti parikot. Naragsakak kuma gaputa, nagasawa kamin ken Yuri. Angem no kaanumet nga agasawa kamin, isumet nga timaod. Dati nga parikot nga ibang bagak. No kasano nga napasamak ti amin kasinyong bayandak man nga mangirugi ti pakasarita when iti surat ko, idi agbasbasa kami pailayang iti high school ken Yuri nga ag-classmate kami. Kas kuna ti paulo ti surat ko, pilong apilay. Ngamin kasinyong ket may saak apilay. Ababa dede may nga sakak. Saan dang agbatog. Iso nga saan nga nalimpyo ti panagnak. Sibod pa idi adan puot ko. Adon tinanggeg ko nga panangoy uyaw dagiti tattao kanyak. Nangruna ka dagiti padak nga ubing. Aging nga high schoolak. Tunggal uyawendak talagang agsakit tinakem ko. Ore no sang kay bagamot ni nanang ko nga bebeak lataidan, marwamak latan. Angim nasakit mo't latta para kanyak. Ore no nagmature kumat panunot kon. Talaga nga dibdibek no talaga no mangig ko uyawendak ibagada nga pilayak. Ket may isa kadagiti kanayon nga manguy-uyaw kanyak sipod idi elementary kami. When adda kamit elementarya. Ket ni Yuri nga kinaubingak. Ni Yuri nga crush ko idi elementary kami kasin. Angem idi may sa isunan kadagiti manguy-uyaw kanyak nga ubing. Kasla na turn off ken kuana. Crush ko kasi napintas. Napintas isuna. Natairak mo ta. Angem deti lang mo ti diferensyak. Deti saan nga panagbatog dagiti duwa nga sakak. Uray idi high school kamin kasinyong saan naglata nga sardengan ni Yuri. Aglalo na da kami iti eskwela, iti high school. Nga uray no adot makangkangeg makakit kita at katawaan nak ni Yuri. Hindi ito yan. Maladawak sa amat yan. Uy, Pilong! Pilong, paspasam ti magnagit ni maladaw ka ni ti klase tayo. Taka man ng Yuri. Uyawen nak man eh. Amumbet nga jak mapaspasan ti magnata. Kasto ti kasasahad ko. Aywen kaya man niya. Nalipatak mo nga saan nga agbatog dagiti sakam. Oh, kitapi kami nga may kapelag klase. Hangkalat agbasbasan. Apay mo't nga sana kung umayagbasa. Kahit kumit ti makabasa. Kahit kut makaadal. When angin kakaasi ka lang. Oh, no apay ngamin nga saan nagbatog dagita sakam. Oh, ne, maladaw kan. Apay umay kapelagbasa. Awan tumetlat pagbalinam. Unay mo't. Ala, paspasam kindi. Makapasakit mo't tinakim na ti aramidin ni Yuri kanyak. Saan ko matigas kaskas ta isuna? No apeng kanayon naklatang at katawaan uyawen. Kanayon nakapagtitripan. Nula mabalin ko mati umakar ti pagadalan umakaraklatan. Ngimday ti anusak ti panang lalais kanyak dito nga Yuri. Adda ka di parikot mo pilong barok. Nanang,
Itay pala ang sangsangpad mo manipod pagadalam. Nga, saan ka maunune? Kasla naliday ka, ada ka di problema, Barok. Awan na nang. Babayan daklatan. Ay saan na mabalin nga baybayang ka, Barok. Syakti inam. Amok no adda ti parikot mo. Kaday ta nga langam. Sigurado nga adamanen saksakitin tinakim mo. Nanang, day ta kadimanan kasasaad mo, adamanen nanguy-uyaw king ka. Ni ngamin yuri, nanang. Yuri manay. Dati kalugaran tayo nga ka-eskwelaam, nga sipod idi elementarya kayo, ka uy-uyawin na kan. Nga aging gaita nga high school kayo. Uwan na nang iso. Ni Yuri, nga crush mo. Saan na nang crush ko idi Ngim kayatin. Ngamin kat, mandito ugali na. Nauyaw. Ay, nabarok. Mabalin nga nauyaw ita Ang ubing kay pa. Kanayon kong ibagbaga king kabarok. No ka uyawon da ka man, dagiti ka klase, dagiti padam nga barito, no babalasang, balasitang. Saan mo latang nga ipangpangagan? Sumrit dito may sa alapayag mo, rumwar dito may sa alapayag mo. Kastiyay. Kanya ti mabalin tayo, kastam nga naiyanak. Kastam nga naipusing, kastam nga dimakal. Apay ngamin nga kasto ti kasasaad ko nanang. Apay nga saan nga normal nagiti sakak. Baro, mamin anok nga ibagaking kan. Saan ko ang nagayatan, saan mi nga nagayatan, day di amam, day nga kasasaad mo. Pagayatan ni Apo Diyos, Apo Diyos, nanang, kastoy ka din pagayatan ni Apo Diyos. Nasak, pinagbalinak nga kastoy nga saan nagbatog dagiti sakak. Tapdoan niya. Tapnoy uyawendak dagiti padak nga ubing. Tapnoy uyawendak dagiti tattao. Pilong barok. No ni Apo Diyos ti kinaramid kanyak. No isa't akin nakim da ito'y apay. Api nga sakti pinagbalin na nga pilay nanang. Ay barok. Saan ko nga masungbatan da ita? Awan di makaamo no apay. Ngam adda rason no apay nga kasta ka nga naiparswa. Adda rason no apay nga inaramid na ka ni Apo Diyos nga pilay. Adumot dita dagiti adda kapansanan na barok. Ngam nabalay gida iti biyag. Nga nasasaya adda. Naadaan da iti nasaya at apamilya. Naragsak dalat ta. Adda bulag, adda pilay akasking ka, adda sulot, adda saan nga makasao. Angim, adda laking kaday tamarok. Kasano nga ro ti aramidik nanang. Diyak pagiti maiyulon ti agbasa ka po kadagit ang aramidin dagiti tattao kanyak. Agasim takat katawaan dak. Paspasak kanot magnananang amuda nga pilayak. Ay, nakharo nga talaga dagiti tattao barok. Angem saan mo nga ibabati level mo kadakwada. Dingkinak. Pagbalinim nga karit king kadagitang aramiden da barok. Tapno no agbalay gikan to itibiyag. Tapno lalo ka nga agpursigi nga agadal. Ken manggunod iti anyaman nga arapaap mo. Kat anya ko matpagbalinan tikas kanyak nanang nga pilay. Adu barok. Ikatimlaeng tiguram katitipadam nga tao. Kat ipamaysam ti panagadal mo. Saan mo nga dingdinggan, saan mo ikaskaso, no ipangpangag dagita nga pananguy-uyaw daking ka. Tayin to no makita da ka nga agbalay gibarok. Kitam to, no uyawin da kapay. Aglalo no, maartapam to idan nga normal tilangada. Nanang, kasla nalaka lang sa uwin, no da kay kumatet at sitwasyon ko. Barok maawatan ka. Angim, ininutem nga awatan ti kinapod no.
nga dahil ta kasasaad mo kat pagayatan ni Apo Diyos, kat amok ang taleka kengkwana, nga adda rason no apay nga kasta ka. Kat sigurado ak, no maawat mo dayta, agbalay kanto iti biyag barok. Tandaan am dayta, kat adda ak laking ka nga nakasuporta barok. Agda ak la dito'y para keng kapilong. Ay kakadwa, adama na ni Pilong Oh, Pilong, di mo ko mapaspasan di magnatap no saan ka maladaw man na ti klase tayo. Kuya wendak man ni Yuri. Tung balik ti bilin ni Nanang. Uy, Pilong, paspasam! Maladaw ka manin! Ay, may pintawil ka dita. Apikas at pandagnam, Pilong! Rumor dito Ay, sumrek dito rumor dita. Saan ko ipangpangag? Usto ti ko na ni Nanang. Agsakit lang talaga't nakim ko. No, ikaskasok ida. Aglalo dita nga Yuri. Sa anak nga sardingan dita. Uy, nakadaanon kami lagayam di ruangan ti classroom tayo. Ti amok no saan ka makadaanon nen? Magnaak man, sumrekak man, Yuri. Aguri ka man. Apin o may kalata agbasa, amom nga marigatan ka nga magna. Kahit kung amin ti makaadal, Yuri. Ngamin, ada ti arapaap ko iti biyag. Arapaap? Kas kumitian niya. Ada ti kahit ko nga pagbalinan. Kahit ko ti agbalay iti biyag. Sika, Pilong, agbalay iti biyag. Kasano ko ma? Itikas keng ka nga pilay, pilagso. Nga saan agbatog dagiti sakam? Anya kumat pagbalinam to? Ano makaadal ka kas pagarigan alaman? Jakpayam mo ha. Jakpayam mo ita. Kitak. Kunak tumet keng ka. Awan ti mapanunot mo. Saan ka di? Ket no kayat mo kumati agbalin nga engineer. Ay kit kasano kumang agbalin ka nga engineer. Dindo pa agbatog dagita sakam. Kasanom to mapagbabatog ti poste dagiti building nga ipaaramid mo no civil engineer ka. Di ba? Di mo na amiris da ijay. Adumit pa iti mabalin nga pagbalinan sa alang nga engineer. Anya ko ma. Doktor. Aya. Kasano nga maagasam ida. Din pa'y maagasan dito ababa nga sakam. Nakaro kamit unay, Yuri. Nalabes ti pa nagsasaom. Ket, dakis ka dito, agibaga ti pudno. Saan mo ibaga nga agbalin ka nga soldado? Baka ket no, kamatin da ka dagiti kalaban, dagiti rebelde, ket di ka makataran. Aglatan, saan ko ikaskaso? Bueno, may saka nga maestro. Kasano nga rod nga makaisuro ka. Baka si kanto nga mestro, ti kanayan nga maladaw, gaputa, nagbayag ka nga magna. Pastrikin na kon. Saan mo nga serran ti ridaw, ti ruangan. Aguri ka, baka kahit mo agbalin nga abogado. Mabalin siguro at abogado. Kaya lang, ti kunada, ti batas, dapat pantay-pantay. Kasano nga nga pantay-pantay ti kita mo iti batas. Nagkita sakam kat salmi ta pantay-pantay. Anay ko, apinduron na. Ang klase tayon. Di na magpastar kinita. Iso nga inwadag ka na. Indurong ka. Nakaro ka unay, Yuri. Ada ako Nanang. Ay, baraw. Apin nga kastaman ta halangamon nga kasla nalukot manunday tarupa ang baraw. Awan Nanang. Ay na, amamukan. Day ka di manin nga Yuri. Nga, nanguyuyaw ken ka. Wang manguyuyaw ken ka akanayon ti nagsakitan tinakan mo.
Di mat ko naking kang, nanang, inaramid ko mat. Anya, saan ko ngayon pangpangag? Si Marek dito may sa alapaya ko, pinarwar ko iti may sa. Angam sa anak mat ngayong gaanan. Sa anak mat asardingan. Anya. Sana'y bagang awan to ka no, ti mabalin nga pagbalinak into no makaadalak man. Diyak ka naman mabalin nga ag abogado, ag soldado, ag doktor, ag maestro. Ay, barok saan mo patpatyan dahi nga babae. Anya unay ay hati makita na king kata. Kanayon na kang uyawan. Diyak nga amo na nang. Sakbot lati kanayon ng gaskas to eh. At dang digiti nalalaad ng siya kapis sa ang isu dati uyawin na. Ay na, baka mat ngamin barok. Anya na nang. Baka sa bali mat ngamin ti marikrik na. Baka saan na kang uyawan, gaputa kagurgura na kakin, saan na kagurgura na takas na nga kasasaan mo. Anya ti kahit yung asawin nanang. Amangan mat, no kursunada na kaday dyan nga yuri, barok. Anya? Kasano ko mananang? Kanayon na nga pagsakitin tinakim ko. Crush na ka siguro, barok. Adakad kas na nga crush nanang. Nung crush mo ta tao, saan mo nga paspasakitin tinakim na? Saan ka di? Uwan angam siguro, dayjay lang ti amuna nga aramidin tapno nung mapansin mo isuna. Saan nga, tawag na dahiyayan? Saan mo't nga adayo nga adag krasking ka, baraw, gaputa na taer ka. Imala ka kaday di amam, karuprupam ti anak ni Nemi Ruiz. Ay na, amog nga ado ti agkursunada king ka, uray no pilay ka. Siguro akat mabainda lang, gaputa pilay ka. Angem sigurado ado ti agkursunada king ka, gaputa na gwapo ka, nga kaskin yung barok. No talaga nga krasnak na lang saan ako mga pagsakitin tinakim ko. Kasyay nga talaga dagiti babae. Apaen da ka ti kayat da. Angem ti kaunggan da. Ay ayatin da ka baraw. Anya? Wine, mamati ka kanya. Amang bakamot day tangayuri nga manguyaw keng ka itinalabas. Kat isuntot agbalin nga katakunay mo iti bihag. Adayo nga mapasamag day tananang. Ay na, mamati ka. The more you hate, the more you love nga kunada. No asinot manguyaw king ka ita. Isunton timang daydayaw king ka baraw. Iso nga pagbalinim lata nga karit dagita tapno no agadal ka anasayaan. Nanang. Ingkad din ko nga talagan. Dahil tati aramidek. Dahil tati rumbing aramidek. Agadal ka nasayaat. Ilalaing ko ti panagadal ko. Kati karik iti bagik agbalay giyak to iti bihag. Uwin barok. Usto dahil ta. Kasta ti aramidam. Kat sigurado ak. Nga saan da kanton ngo uyawin pa'y. No dikit daydayawin da kanton, basta lakid di agbalay gi ka iti biyag barok. Kasta nga rod ti inaramid ko kasin yung sipo di din, no adamangig ko nga manguyaw kanya, liklikak. Saan ko nga tingtingkin? Saan ko nga ipakpakita nga agsakit tinakim ko? Saan ko nga balbalsin nida? Aging nga ininot mat nga naumadalatan. Kaputa, amuda nga saan nga umepekto kanya kon? Kaslang naumadamat latan. Di damot uyawanin. Tagayam adagayam nga magustuhan da no mapikunak, no masurunak, no adda reaction ko, yan adada. Angin no saan ko nga ipangpangagida, no awan ti reaction nga mauray da, agtalnada. Dahil nga rod, tinaramid ko, nagadalak nga na imbag. Kaya di adda ko niti kolehiyo, nangalaak iti business administration na kurso. Kaya
kahit ko nga masursuro no kasano ti ag negosyo, kahit ko nga maadaan ito ti bukod ko nga kumpanya, bukod ko nga negosyo nga imanehar ko. Kang runaan na launay kahit ko ti agbalay gi iti biyag, kahit ko ti makalungaw iti rigat ti pamilya, agraman iti agbalinto nga pamilya. Naggagagetak kasi niyong awan na pulos tinagbali na bisyok aginggang adan bukod ko nga negosyo. Saan lang ang basta-basta nga negosyo no dikat naganar nga negosyo. Nakapatakderak iti bukod ko nga balay, napatarimaan ko met ti family house mi. Nakagatak pa iti bukod ko nga lugan. Ken addadakkel nga urnong ko iti bangko. Kadgabo iti panangipasnek ko iti panagadal ko idi, ken ti panangipasnek ko iti negosyo. Nagnegosyo. Diyak maten na asikaso ti love life ko kasin. No pay adda digiti nagdalan nga babae kanyak, ang fling-fling laeng. Awan ti sineryoso. Impakpakauna kadakwada nga jak pa lang ready nga makikumit. Ta oreno saan nga agbatog dagiti sakak. Nataerak. Ado di agkursunada kanya. Ang digiti duduma saan da nga nagbayag. Siguro di dan mauray nga ti agseryoso ak nga ikumit ko ti bagi kadakwada. Kung nakmat kadakwada nung mauray daklagin di numagunod ko doon di arapaap ko iti biyag, agad nasayaat. Mawalintan tong agkalaysan, kunak angin di damat mauray. Sa nga 15 atawen tinapalabas kasi nyong sipud idi. Sipud idi. Idi uyawendak nga masaksak tanak pelaeng. 15 years tinapalabas kalpasan iti medyo saan nga naragsak nga high school life ko. Dito yan nga ada naawis ko nga invitation. Gapo ta ada maangay nga reunion mi iti batch mi iti high school. Excited ak kasi yung nga makitak manen dagiti classmates ko iti high school. Kat dito'y sigurado nga maamuan mi no anyat nagbanbanagan dagiti anyat nagbanbanagan ti tunggal maysa kada kami agbabatch. Kat siya agad natalged tirik na. Proudak nga mapan. Gapo ta maysa akon nga successful nga businessman. Ada digiti nasingid kanyag idi nga kumusta nga ta? Kumusta nga ta ni Kastoy? Kumusta ni Kastyay? Anya nga ta nagbalinan nan. Hangkomat kami nga friend ti Facebook. No di ti friends ko ti Facebook amok ti kasasaad at biyag angem di tayo laamo baka saan mo't ngagpay-peso dati ipupus dati Facebook ken dati ususto nga biyag da ususto nga kasasaad da. Kaya di dayta nga malem nadlaw ni nanang dayta nga excitement ko nga mapan umatendar iti high school reunion mi. Kaya't nangasawen barok, agkikita kayo kadagiti classmate mo iti high school. Uwen nanang, ay kat nasayaan na barok. Akit nakapinpintas ta arwatam. Uwen nga rin nanang, ken may sa, nakakutsi ka pa nga mapan umatendar. Damat siguro kutsedan nagadi bats ko ananang manumot nga tawon tinapalabas ay nasaan amin barok ay nasaan amin nga nakabatsam ket nagbalay gi iti biyag aglalo digiti kalugaran tay ditoy adu ti nagkaasawa nga nasapa nabayag nga men nga napangkanagadal ti Manila adu dagiti sa amon nga nadamdamag pay kas kumadatay balasang idi balasang idi ni antim nga ustang nga batch mo ni Trixie uwain ay na Diyos ko
Di na pa'y na baddekan iti kolehyo. Naganakan. Aya. Dati, ka-close ni Yuri di jay nanang. Saan ka di? Ay, jak mo Man, ni Trixie. Best friend ni Yuri di jay. Ay, kade. Kit ni nga rod Yuri nanang. Ada ka di damag yung kengkwana. Ay, jak man mo. Mo ti madamdamag ka. Ay, kat sigurado nga agkita ka ito damdama. Kat amuem ton ano anyat kasasaad na. Oh, kat no napintas day nga Yuri. Mga no napintas payla ita. Kasla dati kumadrek nga ni Gina Javier. Nga nakapimpintas dati Hawaiana nga simbangkan. Uwan nga rod nanang. Akit no agkita kayo man. Kas idi payla tipik kinapintas na. Akit armam abaraw. Takas lawang mo't ng diplanom nga umasawa. Sama mo't nanang. Damot plano ka. Awan serbiti gagat mo barok na awang bakit mo. Uwan nanang amog da ita. Iso nga roti kunak. Nga gundawayam deti high school reunion nyo. Tapno no. Makakita ka mo tin at ti asawa. Ti manugangat. Nga agbalin to nga ina dagay ti agbalin nga apo ko. Kat no dahi taman Yuri nga manguy-uyaw king kaide. Kat kursunada na kapailaan. Imit nanang. Saan man, mamati ka kanyak baraw. Dahi dyan nga manguy-uyaw king ka. Kat agkursunada king ka. No bilang laang taawang pe asawa na. Gundawayang baraw. Armam, uray tadan may pagpanakil mo king kuana. Nga uray no saan nga agbatog dagit adwa nga sakam. Uray no pilay ka, pilag suka. Ninanang mat. Ay, dinggandak namin Successful kan baraw. Nabalay kan itibyak. Saan nga day tadwa nga sakam nga saan nga agbatog ti makita dan. No di talangam, ti kasasaad mo ti tibiyag. Nagasat to ti agbalin nga asawang baraw. Day talaunay ti laglagi pa. Nagbaliw ti lang nga digati bats ko na. Digati babae, nagbabakit mo ti lang nga na. Isud na siguro digati nasapa nga nag-aasawa. Kasla, naglulukmag pwede kiti duduman Ado siguro anak da dagito Siyak samot lang ti naka-formal ti arwatan na. At da digiti aglang lang construction worker. Dagito'y kadin, dagito'y bats ko. Dagito'y kadin, dagito'y kaadalak idi. Kasla adamit aglang lang nga mamartek. Aglang lang nga kriminal. Adamot. Adapit ya datatuna. Hawayana siguro da ito Ni Yuri dayjay. Isulakit ti. Ken isu na laing ti saan nga nagbaliw ti langana. Gaputan na lapsat pa'y laing. Langana ti awan pa'y anak na. No kasta. Awan pa'y ti pamilya na. Adangatan asawa na. Wala awan pa'y. Ang mapainak ng masidig. Amang ano makita na kung masidig king kwa na. Nga agpilay-pilay kat uyawin nak manin. Na uyaw mo't karudeta nga Yuri. Ang malagip ko ti ko na ni nanang. Sa anak mababain. Dahil iti may pagpanakil ko, dahil iti kasasaad ko. Gapot may sa ako nga successful nga businessman. Uray no pilayak. No makita natin arwatek. Makita na nga nabalay giyak. Sa anak man siguro nga uyawinan. Kanabayag di dyan nga panawanin. Masidigak man. Deta, kimita kanya. Nagsabat ang dagiti matami. Pilong? Yuri? Sika nga agpaiso, Pilong. Malasing ka. Sigurado kasi kan Yuri. Gaputa saan nga nagbaliw ti langam.
Uremat si ka. Saan nga nagbaliw tinangam? Gapot apilayak pailaeng. Uy, saan awan timbagbaga kakasta Sikat nang ibagaday ta. Ha? Wanang dayta ti kanain mo nga ibagbaga kanya kiti. Idi dayjay. Angim sa bali itan, pilong. Siyempre, ubing tay pa idi, naganos pa iti panunod ti idi, angim itan, sa baliak itan. Anya ti kahit mga sawen, Yuri. Nagbaliwakon. Ha? Kahit mo sawen? Saan kan nga nauyaw? Anya ko matuyawik ken ka. E dinto nga, nagtaer kan tupay. Nagpintas pa'y tarwatem. Langamon ti nabalay iti biyag, pilong. Uwen. Napagasatak lang nga nagnegosyo. Impasnek ko nga may tinagadali di. Kanin pamaysak ti nagnegosyo. Kahit nasawen, saan mo nga, saan ka pa nga nag-asawa? Saan pa nga ron? Deta lang mo't ti kurang ko iti biyag. Akit si ka? Ada siguro pamilya mon. Awan pa nga ron, pilong. Ha? Deta nga kinapintas mo, Yuri. Napintasan ka agpaiso Ka-imposible nga awan tinagharem ken ka. Aduda. Ngem, awan mati kinayat ko kadakwada. Apay ko ma. Awan lang natin ti nataer nga bagay mo nga nangarem ken ka. Aduda, pilong. Ang jak man maawatan ti bagi. Jak maawatan ti riknak no apay nga sa anak nga agayat iti sa bali nga lalaki. Sa bali nga lalaki ko nam? Uwen, pilong. Ti kaya tasawan, adda ni patpatig mo nga lalaki. Adda. Ha? Mabaling ka di nga maamuan? Amok ka di dahil nga lalaki? Amom unay, pilong. Kanahin mo nga makitkita. Ha? Sino ko ma? Awan iti mapanunot ko nga. Kanahin ko nga makitkita nga lalaki nga posible nga isut ay ayatem. Kanahin mo nga makita tong galagsarming ka, pilong. Anya? Anya tikit mo asawen? Pilong, nabayagan nga ipatpatig ka. Sipod pa idi high school tayo. Anya? Nagigtutak ka daydi nga panangipudno kanyak ni Yuri ti marikrik na nakasin yung hasid no ngamin mo timang namnama akas jay kasi gayam ti marik na kanyak. Siyempre, uyawin nak idi ti kasasaad ko, ti kinapilay ko. Tagayam ko, adda panagayat na kanyak idi. Dinalaam mo no kasano nak nga asitgan. Iso nga uyawin nak, tapno pansinan. Ano din nagbat uyawin, saan ko matapampansinan idi? Nagdimawat nga rod ti pamakawan kanyak no napasaktan naman tiriknak idi uyawin nak pailaeng. Nagalistumot nga naregreg tiriknak kenkwana. Maragsakan ni nanang idim inistorya kenkwana tinapasamak. Ay nabarog dahi tanti kong kunaking ka. Iso nga asawa emon. Alang kat gumanatak ni. Iya puram ti mga asawa kenkwana tapno alisto aklang kaapukaw. Uwen nanang. Pagtulagan minto ken Yuri. Nagtulag kami nga rod ken Yuri kasinyong. No pa idi awang pinapasamak mi ti kayat mi ento no malpas ti kalay sami isunto lang ti panangaramid mi dati aramiden da kwa gibaga ako mga dati araramiden dagiti agasawa ken araramiden dagiti agnobyo agnobya. Natulag nga rod ti kasarmi idin kasinyong kat bayat iti panagkadkadwami ken Yuri awan na pulos tinangig ko kenkwana nga pananguyaw na kanya. Iso nga mamati ak nga namin pinsanen nga nagbaliw ti babae nga manguyaw kanyak idi nga itan kat ipatpatig ko unay. Una barog kasta nga talaga. Di kan tumot mamati kanyak kunak ken kaubing kay pay ide agbaliw ti amin nga tao barog. Itata mature din ti panunot na
Amunan nga dakas ti aguyaw, iso nga saan na kan nga uyawan. Iso nga nagasat ka baraw. Nagasat ka taniyuri ti na asawam. Naglapsat. Sigurado nga nagagwapo kin nagpipintas to. Iti anak yaw. Nagagwapo akas kini yung napipintas akas kini Gina Javier. Dati ada maganap ko dito yan. Naragsak ka ka di, Yuri. Unay-unay, pilong. Finally, agasawatan. Di crush ko di high school. Ita asawa ko. Uray mo't siya, Yuri. Nakaragragsakak unay. Dati, babae nga manguyaw kanyak, hindi ka punta saan nga agbatog dagiti sakak. Isuitan ti kahit idat. Wow. Dati babae nga crush ko mo't idi. Kaputi kinapintas na. Angim nauyaw lang amin. Itatan. Ar-ara kupe kon. Kanti lalaki idi nga uyawek ayat ko lang mapansin na. Itatan. Maagkakon. Ti babae idi. Ngajak pulos bagarup nga maasawak. Kay ditan. Saan ko lang asawan? Agbalinto pa'y nga inadag iti anak ko. Ket ti lalaki. Isto. Baka di ta malpas. Baka di ta makarugi. Ha? Ipatpateg ka unay-unay, Yuri. Ipatpateg kamit unay-unay, pilong. Pilong. Yuri. Ikatek ko ti pagananay mo. Ikatek matin ti pagananay mo. Ang imabalin ka di. Nga lights off. Ha? Di mo ka di kayat nga makias. Saan? Kikit ko ngamin ti lights off. Mas romantic. O sige. Naday ta ti kayat mo. Kahit depende silaw. Angim, medyo makita kalat ta. Ada silag na manipod truwar. May tikas to eh. Ituloy ko nga rod. Ituloy ko nga agkan, Yuri. Sige, pilong. Agkak titenged mo. Pilong. Isarunok na tibarokong mo, Yuri. Sige, pilong. Pilong. Gulit ka. Apay, makikiag dita. Ay, makikiag dita. Ay, sorry. Pagmayatan na ito eh. Itatag din natan, agasawatan. Mamamuta ti tunggal maisan. Ita, at least amukon nga. Makikigagayam dita. Amok ton tiliklikak. Saan kumat nga ibaga nga liklikam? Iyad addam kid di Iyad addanak nga kikiyan pilo. Ay kituin pilo. Diti ka di. Makikikapay? Padasin Saan tamat nga maamuan no makikiak no di mo padasin? Pilo. Ay, wimit kiti aguri ka makikiagmat dita. Agpada kami kini kumadre Mirna gawiran nga makiki dita nga part. Ay, ilong.
Git ko na ngayon, andak na makikika. Naragsak ka di? Naragsak tamanin. No pag may saentan dagiti bagita. Kantap to makaramid tayo ti anaktan, ti baby ta. Uhen, kayat kon pilong. Ken saan lang nga datat agragsak. Sigurado nga naragsak tumet ni nanang. No bilang laing taadan ton apu ko na. Ay, uhen Wow. Diyak in-expect nga kastoy pilong. Nga niya. Nga. Panakkalan mo't gayam na ti armas mo. Ay. Apay sa. Gaputa pilayak. Gaputa ababa ti may saasakak. Ababa mo na ti armas ko. Saan Nakasagana ka ka din. Nga niya. Nga agbalin niya ina. Rogyak no kwan. Rugyakon ti agimula iti bini iti kaunggam. Nga kanayon kon to nga sibsibugan tapno agtubo. Sige, pilo. Yuri, pilong. Yuri, pilong. Yuri, pilong. Yuri, pilong. Naparagsak na ti uray la, pilong. Uray mo't sika. Pinaragsak na, Yuri. Bibid laing. Pagsilawik laing. Tayo nakpalang di CR. Sige. Ay! Abay! Sorry, nakigtutak lang. Andiyan ta kakigtutam. Wala. Detoy. Wen, api kastat lang na. Ha? Api nga. Pasensya kan. Sipod di ubingang kastadan. Ha? Api nga, dagdakkel dito may isang itlog mo. Ha? Basit na may isa. Uwin, kasta nga talaga. Unang sa balit lang nga na. Agoy uya-uy day tayo may isa. Sa tayo may isa kas lang medyo limnak. Uwin, kasta nga talaga. Normal lang kanumad day ta. Awang kanumad di diferensya. Kung nati doktor. Ubingak pa yung bagat doktor day ta. Ay, kadi, sorry sa balit din ako. Ni, katawa. Sorry, pilong. Katawa anak. Sorry. Ay, nabigla lang amin tilangana.Ag-aasam nga. Agoy, uya, nagloko kan. Sa anak nga baog asa nga bungaw da ito. Makapututak. Lukayat mo, pututang ka nga pututang. Saan kidingan eh. Di problema. Ni di naman matipalan agpagaakan talagpag galaga ala yung kagiti agsiya rin ni kada makikita kadak matipalan ay kasi di lang karo kamat nakmalagsiya rin. Sipod day di honeymoon mi kini Yuri kasin yung nagbaliw na mimpit santi asawak. Ibaga na nga nagbaliwen nga saanin nga nauyaw akas idi. Saan nga uyawen ti kinapilay kong ti Madina hanak mat ki diwi uyawen. Ang tunggal makita na nga magmagna
biglang tulatan nga katkatawa anak, aga katkatawa, santo ag sorry. Ay, sorry. Hindi ka malagit kita na magnan. Apay, saan nga agbatog dagiti sakak? Pati dagiti itlog ko, saan nga agbatog? Ang saman din bagbaga ka. Oh, sikat na kayo mga nada. Kasla nala ibagbaga nga iso nga saan nga nalimpyo ti pannagnag gapo nadagdag sen di banger gapo tatagdakkel di may sa itlog ko di kurang na lang ibaga na ti kasjayen kasin yung medyo masaksak tanak mo nga amok nga sibo di talaga nga amo ko nga kontrolin ti bagik no adamangig ko nga upananguyaw da kanya ang ngim no agga po mismo iti asawam kasla sa bali mismo nga asawak ti manguyaw kanyak saan man nga literal nga uyawin na kem ti panagkatawa na masairak amin agasam na minsan napang kami nagpipiknik ta dag birthday nga kabagyak ada si daen nga nalingta nga itlog nga lingta nga itlog ti manok nang ilabay dinabatog nan deti ayan deti chapsoy ket nakita natin sagpaw ng itlog ti pugo bigla nga nagkatawa. Ako rin sorry. Ako rin api kat katawa ka. Aga bigla kasla kalagbagtit. Nakita ka ron deti itlog ti manok ken itlog ti pugo. Saan da nga agpata? Ay nagkaro ka. Ano tikit mo sa itlog ti manok deti may sang itlog ko? Sa dito may sa itlog tipugo? Awon timbaga ka. Sorry, Pilong. Sorry. Awam met kit dito sa bali nga makaamo, ti kasasaad mi, ti kasasaad ko. Nilaeng nanang, ken sumagmamano nga nasingid kanyak, ti makaamo. Nga saan nga agpada. Saan lang nga dagiti sakak, ti saan nga agbatog. Agkasize. No diket pati dagiti duwa nga itlog ko kasin nyo. Pilpilitek nga na limpyuen ti panagnak ng narigat kasin aglalo no amok nga makikita nak ti asawak kasigurado paggaak namanen. Dahil ito ilaunay ti parikot ko kasin api nga masaksak tanak tunggal katawaan nak ti asawa. Di nagbat uyawan. Sakit edi tunggal rabi imot kedi nga agpapas kami ti ragsak. Aw matiliwat mi no malakalagip kami no kumulding pagustuak. No siyak ti kumulding pagustuan nak. Angam ti makadakes no madamat panakpak di na matepalan ti paggaak. Api katawa ka. Mariknak nga ron. May salat itlog mo nga buwat patit kita silang. Anya. Sorry. Abing sarde mo. Unay ka mo. Unay mo. Data may salang itlog di. Patit yan ta silang mo. Agpay sumat nga may pilong. Saan man nga may patpatit tayo may isa. Pilada nga mo. Madindilaw mo. Kasano nga agbaliw ti asawak anya ti aramidik kasin yung tapno no isardengan ti asawak may kat na deta ugali na nga no malagip na latang talaga nga di na mapigilan ti agpaggaak di na matipelan ti riknanag at agakat katawan no latan ag sorry met kedi ang medyo masair ti riknak ti kasjay iso nga naduduma si katiro mabawon dati di mo uyawan dati may salat patit may salat patit tono ka nagkakatawan to man dahil di nga rod ti pagibusan ti surat ko kasin agkidawak man ti pamalakad yo anyat aramidik ti asawak tapno agbalbaliw nga namin pinsan tapno saan nga madadaal ti relasyon mi taamangan no isukit diti rason to nga pagsinsinaan mi. Iyon na akong tiagyaman, kadagiti makaited ti balakad, kanagyaman agmet ken kakasin yung, ti anos ken layang mga nangurnos, nang ibasa ken nang tedbiag, dati pakasaritaak,
Kaya sabi ko mga damit na ibati na nga adal, liwliw akin pagsarmingan tibiyag kadagiti padak kadimngeg kinagbuya, more power to your program, and God bless everyone. Ito yung dagyaman, when no problema, apagaya mo, pilong, iti probinsya, iti Cagayan.